Aya. Jongol toh kiman bi bhal ase. Sapa ba. Sabi na. Aro maiki khan toh, kunuba maiki khan toh sob toh nohoi. Mota kiman dukh pai, kinika dukh pai, aro tai kiman kamai, etu bi janibo lage. Kunuba maiki khan toh hoile mota para eman dukh pa kamai na khilai de, sai de, hoile bi nakhilai, nasai, nakini de, enika na muk te ulai. Etu toh hoile bishi adat bia ase. Mota toh kiman dukh pai, etu bi janibo lage. Apni ke aram kuribo dia ase toh, aram para bohibole dia ase toh. Enika hoile apni khushi pabi na. Aro shadi shuda maiki khan toh na, mota ka respect kuribole janile bishi khushi ase de. Apni jodi mota ke kiman dukh kuri na ahile bi, apni para cha sa khilai dibo na. Aro respect pa kotha kurise hoile toh bishi khushi ase, mota khan toh aram pai de mon toh. Aro apni ketia bi eman dukh napabo, manu nishina. Hoile bi mota ke respect kuribo najane kuise hoile life te na maiki khan toh na olop dimag use kuribo lage. Bishi dukh pabo toh ena hoile na. Etu karne shadi shuda maiki khan ke kobole mon toh etu ase. Aro sabi, jongol toh aya kiman bi bhal ase. Sapa ase koa. Kina lagise, mota khan bi koi sabi, maiki khan hoile bi koi sabi. Thik ase nai? Moi la mon para ola kotha tu etu ase. Hosa ase etu. Moi la hisab te koa. Etu para tui khan bi comment te koi dibi na.